Учитель, мун вугеб борхалъи борцун, бицун хӀалкӀоларо хӀисаб гьабидал, дур къо-хӀехьеялъе, дур захӀматалъе инсанго налъулав вукӀина даим. Араб гӀасруялъул 20-абилеб соназда Дагъистаналда, гьелдаго гьоркьоб нилъер районалдаги лъай-кьеялъул идараби рагьизе байбихьана. Гьезие цо-цо росабалъ цӀиял минабиги рана, цогидал бакӀазда школал хӀебтӀун рукӀана хасал чагӀазул минабахъ. Жакъа нижеца бицен гьабизе бугеб ГӀахьалчӀи школа рагьана 1923-абилеб соналда хасал чагӀазул минаялда. 1926-абилеб соналъ ГӀахьалчӀи росулъ бана жакъа лъимал цӀалулеб бугеб школа. Гьелъие нухмалъи гьабуна Гьолокь росулъа Малик абулев чияс. 1937-абилеб соналда гӀуцӀана анкьго сонилаб ва 1957-абилеб соналда гьоркьохъеб школаги. Гьебго заманалда сверухъ ругел росабалъа лъималазеги гьоркьохъеб лъай-кьей мурадалда ГӀахьалчӀи росулъ гӀуцӀун букӀана школа-интернатги. Хадуб интернат ГӀарани росулъ рагьидал, гьеб хутӀана гьоркьохъеб школалъун. Жакъа къоялъги ГӀахьалчӀи гьоркьохъеб школалде хьвадула сверухъ ругел росабалъа, ай ГьацӀалухъа, Тумагъариса кколабаздаса лъимал, гьоркьохъеб лъай щвей мурадалда. Жакъа къоялда 2000-ялдаса цӀикӀкӀун выпускник къватӀире риччана гьеб школалдаса. КъватӀире риччарал выпускниказда гьоркьор руго 50-ялдасаги цӀикӀкӀун гӀелмабазул кандидатал, мустахӀикъал врачал, учительзаби, инженерал ва гьел гурел цогидалги махщалил. ГӀахьалчӀи школалда цӀалана дуниялалда цӀар рагӀарай поэтесса Фазу ГӀалиева, хъвадарухъан МухӀаммад Сулейманов, хӀаракулиса Сулейманов Каримула ва гьел гурел цогидалги жакъаги районцояз адаб-хӀурматалда рехсолел машгьурал гӀадамал. Гьеб школалъе нухмалъи гьабуна ГӀахьалчӀиса гурел районалъул батӀи-батӀиял росабалъа учительзабазги. Кидагосеб рецц гьезие, чӀаго мугӀалимзабазул кьеразда ругезеги, жакъа нилъгун гьечӀезеги. Жакъа гьеб школалъе 14-гӀан соналъ нухмалъи гьабулеб буго ГӀахьалчӀи росулъа ГӀалиханов МухӀаммадица. МухӀаммад, щиб берцин бихьун дуца учительлъун тӀаса бищараб? ТӀоцесел гьал дица учительлъи берцин бихьана дида, дир рукӀарал учительзабазул хьвада-чӀвадиги, гьезул бугеб гӀамал-хасиятги, гьеб берцин бихьун гьавуна дица гьаб учительлъи гьабун. Гьединда дир цинги кумиралил айзиялцин дица мисал босар учительзе ккола ГӀободуса ГьитӀинахӀма, Газиев ГьитӀинахӀма, БатӀаиса Хан-Магомедов Айтбер, цинги ГьацӀалухъа КӀудияв МухӀаммад, ГӀободаса мунагьал чурав Шаравадин вукӀана гьев, цинги БатӀаиса ГӀумар, гьел учительзаби рукӀана кутакалда, цингиги лъималги хириял, цинги кутакалда берцинаб хьвада-чӀвадиялъул, цинги гьеб мехалъ дида учительлъи берцин бихьана, гьедин ккана дун учительский линиялде. Гьездаса мисал босе бокьун. О, гьездаса, гьедина гьезудаса мисал босе бокьун, гьеб цинги гьезул гӀамал-хасият бокьун бихьун, дун гьедин гьезда хадув вилълъана гьеб. Мун разияв вугищ дурго жакъа гьабулеб хӀалтӀудаса? ХӀалтӀудаса щуниги рази вукӀун ватиларо, цинги 100 проценталъ бахун хӀалтӀи гьайзе, цинги бажарунаро букӀун дир, цинги зан, цинги разилъи гьечӀлъи дирго хӀалтӀиялъ, цинги разилъи гьечӀлъи букӀуна, цинги хӀаракат ахъулаха, цинги гьеб сундалъун киял разилъи гьечӀи, щи разилъи гьечӀи, цинги гьеб исправить гьайзе, цинги обжазе хӀаракат ахъула дица. Дун 100 процент дирго хӀалтӀудаса дун разияв вукӀунаро, киданиги вукӀинчӀо. Кида букӀаниги, дуда ракӀалде кканищ гьаб хӀалтӀиги тун, цоги хайир цӀикӀкӀараб хӀалтӀуде лъугьине бокьинаанин, яги цоги гьединаб шанс букӀанищ цоги бакӀалдехун ине? Шансалги рукӀана дир цоги бакӀалде лъугьине, цинги дун заочно Донецкиялъул торговый институталда гьениб лъугьунги вукӀана, гьениб заочно, цинги всё равно дица гьеб рагӀал бахъинечӀоха, цинги дун дица гьаб линияги рехун течӀоха. Гьединаб рехун течӀо дица гьеб. Цинги рес букӀана кигӀанги лъикӀ, цинги бокьараб институталда лъугьине, цин заочно лъугьине, цинги гьедин рес букӀана, букӀаниги дица гьаб линия течӀоха. ХӀалтӀулев уже 44 сон буго исана учительлъиялъул линиялда хӀалтӀулев дир. 44 сон. МухӀаммад, щиб яги щиб гьечӀогун дуда гӀумру гьабизе бажаризе букӀинчӀеб? Гьединан гьабилароанин гӀумру, букӀинароанин кколеб. Школа рехун тун гьедин чӀезе кӀвеланищ? Школа рехун тун чӀезе кӀвеларон гьал дида, гьанже кутакалда рекӀелъ босана гьеб школалъул хӀалтӀиги, цинги гьел лъималазул тарбия кьеги, лъималги дие кутакал рокьула дие, цинги лъималги, цинги хъачӀ-укӀалъазе кколел, хъачӀ-укӀалъалдун, цинги реэдизе кколел, реэдула, цинги гьел лъималазе, цинги дир, цинги рокьулъи киданиги букӀинчӀо, дие кутакал рокьула лъимал, цинги гьел лъимал рокьи кидав бугоан дир, букӀинеги буго нахъеги ккунги. Дуца гӀумруялда битӀаралъун бищун битӀаралъун рикӀкӀунеб жо щиб кколеб? БукӀунаха жинди-жиндир тӀаса берцин бихьараб гӀамал-хасият чорхолъ, яги тарбия кьеялдалъун бугониги. Да, дица бищун лъикӀ бихьулеб жо чиясул гьитӀинавани, кӀудиявани гьесул уважение гьай. Цинги гьев чи рикӀкӀин, цинги гьеб буха дир, цинги бищун дие бокьулеб жо, цинги гьитӀинавани, кӀудиявани чияс бугеб рокьиясе кинасан кӀвани кумек гьай, цинги битӀараб нухде ккезай, цинги гьеб буха дир, цинги мурад, кидав гӀумруялъулго мурад гьеб буха дир гьабсагӀат букӀин. ГӀумруялъ кинаб кӀочонареб дарс дуе кьураб, кьезе кӀолареб экзамен, гьединаб жо кканищ дур? Валлагь, гьанже кьезе кӀолареб экзамен институталда цӀаланаха дун, цадахъго хӀалтӀилиги ван дун институталда, дида цинги цониги кьезе кӀвечӀо экзаменги гьечӀо, цинги гъоб нижер периодалъ цӀалулел рукӀарал гӀадамал кутакалда лъикӀ цӀалулел рукӀана, цинги кутакалда цӀалуде лъикӀаб бербалагьи букӀана, цинги тӀаса-масан жо букӀунарун щиниги, цинги я институталда, цинги гьанчи рукӀуна гьабицуни, гьадин кьунилан экзамен, додин кьунилан букӀуна, цинги жиндир лъаялда рекъон гурунани гъой къимат гьабуни кӀиялги кколан цинги, амма цониги кӀийила ккун цинги дие гьеб экзамен, да, кӀийила ккун, гьеб кьезе кӀвечӀо, хутӀичӀо хадуб цониги нугӀалъ гьеб бакӀалда. ЦӀалана нормально къагӀидалъ букӀуни хӀалал цинги, цинги гьедин лъугӀизавунаха институтги нормально къагӀидалъ. БитӀахъегун ИкӀсияб магӀарул росулъе щвараб гӀадаб асар гьабуна дие гьеб школалда жаниве лъугьиндал. Мактабалъул жанахӀалдаги, щибаб предметалъул кабинеталдаги басрияб, амма 100 сонида гӀагараб сиялда чӀун бугеб школалъул къадалги рихьидал, бичӀчӀулеб букӀана гьеб школалдаса къватӀиве чанго азарго выпускник виччан букӀин ва гьеб сиялда чӀеялъе кӀвахӀ-свак тун, гьениб тӀад квер билълъинабулеб, хӀалтӀи гьабулеб нух малъулеб букӀин. ГӀаммаб педагогикияб стаж 44 соналдаса тӀаде арав Россиялъул Федерациялъул хӀурматияв хӀалтӀухъан мугӀалим МухӀаммад ГӀалихановас киве гьев хӀалтӀизе кканиги, дол соназ къадру-къиматалда жиб букӀараб, жакъа гьелъул даража гӀодобе ккараб, захӀматаб, амма кибго сундулъго жиб аслулъун кколеб, бокьулеб мугӀалимасул ва нух малъулесул ишал тӀурала ракӀбацӀцӀадго, цогидазе мисалияб куцалъ. 27 мугӀалимасе ва 111 цӀалдохъанасе нухмалъи гьабулев гьесул жакъаги ракӀ унтулеб буго, кигӀан ахириял соназ жиндихъун улкаялъул президентасул тӀалъиялъ цебе кьеялъе кӀвар буссинабиялдаги, къойидаса къойиде мугӀалимасул къимат холеб букӀиналъги, цӀалиялдехун лъималазул гъира гӀодобе кколеб букӀиналъ, ЕГЭ-ялдаги экзаменаздаги хӀадурарал цересел соназде данде ккун цо къадаралъ лъикӀлъаниги, лъималаз цӀалиги рехун тун, телефоназдаги цогидабги хӀажат гьечӀел гьел руссунел рукӀиналъ. Бищунго гӀумруялда жанив щиб гьабун свакалев? ХӀалтӀи гьечӀолъиялъ свакалел рукӀуна гӀадамал, гӀемерал хӀалтӀун свакалел рукӀуна, нервабаца свакарал рукӀуна. Бищунго мун свакалзавулеб иш? БатӀа гьанже учительлъиги гӀемер бигьа хӀалтӀи гьечӀо, физический хӀалтӀиялдаса гӀезегӀан захӀматаб буго учительлъиялъул хӀалтӀи, умственный хӀалтӀи гьеб, физический хӀалтӀиялдаса изан захӀмат, изан утомитьги гьавула цинги, гьеб нормально алцинги полностью отдаваться гьавуна гьеб бакӀалда, дарсаде йоги изан лъикӀ свакала гьеб бакӀалда цинги, физический хӀалтӀи гьавуралдаса изан свакала. Кинал хис-пасиял дуда дулъго рихьулеб гьаб хӀалтӀул директорлъун тараб заманалдасан жакъа къоялдилан? Дудаго лъалаго хисараб гӀамал бугищ гьединаб? Лъаларо дир хисараб. Лъималаздехун кьваризаби, учительзабадехун. Дулъго букӀараб хӀеренлъи хисун. Дица цеги абичӀищ гьасинги ккаралде зан кьварун кӀалъалдун цинги, ну, гӀемериси дир буго метод убеждения, цинги командный метод хӀалтӀизабуларо дица, я лъиялдехун гьаларо командный, я учительствоялдехун гьаларо дица, дица гьаларо метод убеждения. Цинги гьаб гьадинсан лъикӀав уна, гьаб гьадинсан гьайз лъикӀав, гьадинсан гьайз лъикӀав вугилан, метод убеждения лъугьала дица цинги гьеб командный метод гӀемер хӀалтӀизабуларо дица. Кинаб заманалда дуе вокьизе вукӀарав гӀумру гьабизе? Гьаб гьанчи вугев гьаб заманаялъищ яги СССР-алъул заманаялъищ? Гьаб заман квешаб бугилан цо-цояца абизеги бегьула, абулеги буго, ну, квеша халай гьабсагӀат, тӀаретӀараб парталалъ халай, цинги куни квани халай, цинги рукӀа-рахъин халай, кутакалда цере тӀун буго рукӀа-рахъинги гъодоги. Ну, цо заман гьабсагӀат, цо тревожный заман буго гьабсагӀат, цинги цо тревожный. Гъуб це, цинги СССР бугеб заман цо гьадин тревога букӀинчӀо, цинги букӀунароан, метер къоялъул гӀемер ургъизе кколароан, цинги гьедин букӀана гъуб заман цо гӀумру гьайзе, цинги цо лъи бигьалан гъуб заман гӀумру гьайзе. Гьанчи кинабго жо достаткеги буго, букӀан цо тревожный заман буго гьаб заман гьабсагӀат. Гьединаб бихьула гьадида, ичӀула гьадида. Дурго хӀалтӀиялдаса разилъиялъе сабаблъун щиб кколеб, дуе бищунго цӀикӀкӀун щиб хӀажат бугилан кколеб дуниялалъул? Поясни. ТӀаса бищайзе махщелха, щиб жо кӀинан кколеб жакъа гьаб заманалда, захӀматаб заманилан абулеб заманги буго, гӀадамасе пайдаяб. ГӀадамасе киялъун кидаго пайда кьолеб жо буго, цинги лъикӀа лъай, лъикӀа цӀали. Гьеб лъикӀа лъайги цӀалиги бугев чи киял вугони гӀадада холаро гьесул, гьев киял вугони востребованный вуго гьев чи, цинги лъайги буги, жоги гьали, чи киял вугони, щугони батӀалъи гьечӀо, бищун кутакалда хӀаракат бахъизе ккола, цинги нижеца лъималазда малъулеб жоги буго, абулеб жоги буго кидаго, цинги рагӀа-ракьанищун лъай боси, цинги гьеб жо гӀумруялъе бигьалъи кидаго букӀине буго гьединаб буго. Ну, дипломалъе гӀоло гури цӀализе, цинги лъаялъ гӀоло цӀализе лъикӀаб букӀина. Живго БетӀергьанас кьун буго МухӀаммадие берцинаб, захӀматаб ва къадруяб мугӀалимасул ва нухмалъулесул хӀалтӀи цадахъ бачине гьунар ва пагьму. Махщел камилав мугӀалим ва ритӀухъав нухмалъулев МухӀаммад къойил хӀалтӀула жиндаго тӀад чӀун, гьебго тӀалаб гьабула мугӀалимзабаздасаги. ГӀагараб росдал школаги лъугӀун, вузазде лъай босизе ун тӀадруссун гьеб школалда хӀалтӀизе рачӀарал жиндир рукӀарал цӀалдохъабаздасаги гьев цӀакъго разиго вукӀуна. Нижер гьав школалъул директор, ГӀахьалчӀи школалъул директор вуго дир вукӀарав учитель. Гьединлъидал дидагӀан гьев лъикӀ лъалев чи щуха вукӀинил айзе, али дицаха, вообще с пятого класса дие дарсал кьолев вукӀар чиги вуго. И дун кидагоха вообще стараться гьавула гьесдасан мисал босизе. Дица гьадин-додин абулеб жо гуро, директор вугил, цинги абил-добилги, он просто я диц кидаго стараться гьола, киндай гьес гьайланилги ракӀалде ккезе ячӀун, киндай гъос кьеланил ракӀалде ккезе ячӀун дидаха. Гьев вуго сабру бугев чи кутакалда. Кутакалда сабру бугин. Нижер коллективги гьесигӀан кӀудияб бугоха. И школаги буго нижер 26-й соналъ бара школа нижер. Нижер исана сентябралда школалъ банаха 90 лет. Средний школа рагьун, нижер школалъ бан батула где-то 60 лет бан батулаха. Цинги действительно, кинабго жоялъухъ халайзеги, кинабго жо гьайзеги цӀакъ захӀмат вукӀун, кутакалда вукӀуна. Тем более старая школаялда щив-щив вукӀунани лъалаха. Нижер гьев директорха, цо яхӀги гьечӀого, цинги цо жинди гьаб къварагӀ мугил, доб къварагӀ мугилги ан, цо хьвадулев чиги гуро. Хьвадулев вукӀарани, действительно, гьеле учительская васъала жинди гьаб жо къварагӀ мугила, гъоб къварагӀун бугилги ан, гъоб, ну, как, цезанах рукӀар коммунистал. Гьел гьагъадин чи нижер директор. Дун вообще-ха кутакалда йохарай йиго, Гьадина директорасулгунха, дун тӀоцехъе ячӀарай гьав завучлъун хӀалтӀилев вукӀана. Цинги гьадина под руководством гьадина директорасул хӀалтӀизе дие щвеялдасанха, и завучлъунги халагиха. Даже гьаб завучлъиялдаса ареха, нижер цо начальниязул учительница йикӀана, Зайна Магомедовнаила, цинги гьелъ кечӀ цин гьабун букӀана, до тогоха завучлъунги хаги цо жив-живасе нухал ратун, жив-живасе данде цо кколи хӀалтӀа, вообще жегиги дида гьев чиха гьадинан гьалгущина преподавательзабихунха цонигиясда чанги букӀинарищха, данде кколариги гьабги добги, гьев чи жегиги гьаракь борхун, гьев чи гьел учительзада кӀалъалел рагӀи дида гьев жегиги. До тогоха цо планал хъвачӀого гьади додин, цо учитель вачӀанан гьес берцинго ола, ну, жесалде хъвачӀо тоге хайликӀонха. ЦӀалдохъазеги кутакал вокьул нижер директор, цинги Магомед Алиханович, вообще гьесул дарсаде хьвадарайхала цо-цоалда релълъара дарсцинни букӀине букӀунаро, гьесул предмет изагӀан захӀматаб бугонаниги, ил лъиялзул цо интерес букӀуна гьесул дарс лъазайзеги. Коллективги МухӀаммадица гъункараб, къоккидал цоцазе хӀалае рахъин хӀадурараб гӀуцӀун буго школалда. ГӀемерисел гьенир хӀалтӀулел учительзаби руго махщел камилал, лъай бугел, тӀадегӀанал категориялъул, Дагъистан Республикалъул мустахӀикъал учительзаби. Магомед Алиханович дида лъала, 40 соналъ цеве вачӀана дун гьаниб Хунзахъ школалда 5 соналъ хӀалтӀизе хӀалтӀун, гьелдаса нахъе гьевгун цадахъ хӀалтӀулев вуго дун. ТӀоцебесеб абуни, гьев вуго бищунго гӀадамазухъ букӀине кколев, яхӀ-намусги буги, гӀадамлъиги буги, чиясухъун подход батизеги лъали, кинабго жиндилъ бугев инсан. Ну, гьеб цадахъ дун хӀалтӀулеб заманалъ гьев вукӀана завучлъунги, гьанже директорлъунги, завучлъун вугин заманалъги. ГӀадамас дида киданиги бихьичӀо, гьев чиясда хъачӀго кӀалъали. Кинан щив гьабуниги гьес батула жив-жив учителясдехун подход, жив-живасдехун данде ккезаби. Ну, цӀалул дарсазул абуни, дарсазулги гьесул физика кьола, гьес математика кьола. Ну, гьаб ЕГЭ-ла, ОГЭ-ла гьеб бакӀалдаги гьесул лъималаца батӀаго квешал хӀасилал рихьизаруларо, лъикӀал хӀасилал рукӀуна гьесул. Хадуб абуни, гьес гьабула жив-жив кабинетный система буго гьениб, кабинетный системаялда гьеб бакӀалда кабинеталъе къварагӀараб жо районалде ун, республикалде ун гьениб добиваться гьабун гьес гьеб гьабула. Гьаб бакӀалда нужеда бихьулев вуго гьаб бакӀалда кабинеталъул, гьес нижеда дие чӀезабун буго инвентарь. Спортивный инвентарь гьес цохӀониги школалде дида кӀвела айзе гьаб хӀасалда дир гьаниб буго гӀадаб инвентарь. КъанагӀатги школа гьечӀо, кигӀан школа гьитӀинаб букӀаниги нижер гьаниб гьес гьеб киналъего шартӀал чӀезарун руго. Цогиги абуни, Магомед Алиханович хасалил заман буго. Жиб-жиб къойил радал хехго дарс байбихьизе 8 сагӀат хутӀарахъе вахъун гьес бищун цебе байбихьула гьесул хӀалтӀул къо котельниялдасан. Щайгурелъул хасалил заман нилъер гьаниб нилъеда лъала, кутакалда квачараб хасилги букӀуна, щуго-анкьго моцӀалъ ракизеги ккола, кигӀан басралъун букӀаниги жиб-жиб санал цо-цо текущий ремонтги гьабун, гьеб котельная гьес чӀезабун буго. Гьеб бакӀалда гьес хинлъи гьанже жиб-жиб классалда термометр ран ругониги, гьеб бакӀалда бихьизабула гьез, 18, 15, асул гъоркье ккара хинлъи букӀунаро. ТӀаса курткаби рахъун, берцинаб хӀал лъимал заниматься гьабизе гьебги чӀезабун букӀуна. Ну, къокъав абуни гьесул школалдехун буго бербалагьи, кутакалда учительзазеги вокьула гьев, бербалагьи буго, жиндирго рукъалда рокъо гьабулареб жо гьабизе букӀуна гьев тӀаделъун гьеб бакӀалда школалда. Гьанже цогиги абизе ккола, гъоб жамагӀаталда гьоркьоги гьесул къадру-къимат кутакалда тӀадегӀан буго. Щайгурелъул киб бакӀалда данделъи бугони, киб бакӀалда гьабулеб мероприятие бугониги, гьесулгун данде базеги, гьесул мнение цӀехезеги цӀехола, гьесулгун дандеги бала. Гьеб бакӀалдаги гьесул общественный хӀалтӀиялда гьоркьоб жамагӀаталда гьабулеб гьесул активный участие букӀуна. Дие бокьилаан, нижерго тӀубараб коллективалъул рахъалъанги, дирго рахъалъанги гьесие баркала кьезе. Цогиги нилъер районалда гӀемер санал руго, 10 соналъ буго гьаб рейтинговый системайилан абула, нижер школа буго цӀакъ гьитӀинаб школа. Ну, абизе бегьула, Бищун гьитӀина гьечӀониги, гьанже нижер школа гьитӀина дагьал цӀалдохъаби руги школа. Буго гьанже кӀиго-лъабго батизейила, 127 цӀалдохъан вуго исана нижер школалда. Гьеб бакӀалда микьго сона тӀад добе биччачӀого рейтинговый система гьениб гьоркьоб, олимпиада, спорт, художественная самодеятельность, киналго конкурсал лъималазул, «А ну-ка, девушки, а ну-ка, парни», гьебги, «Ученик годаги», «Учитель годаги», кинабго бачун, нижер школалъ микьго сона тӀад ккуна первое место. Ну, гьеб бакӀалъ бихьулеб гьечӀищха, гьеб буго директорасулги къуват, гьесул гьесда цеве хӀалтӀулел учительзабазулги, гьесул бугеб бербалагьиги, гьес гьабулеб кумекги бихьун, гьелги кутакалда хӀалтӀулел. Нижер лъикӀа коллектив буго, щайгурелъул гьеб бакӀалда олимпиадада жакъа республикалда жакъа щвана, районалда лъабго призовой бакӀ щвана лъабго. Гьеб бакӀалда гьоркьоб цо нижер ГӀахьалчӀи школалда буго республикалда физкультуралъе 19-абил классалда цӀалдохъан Магомедова ФатӀима Давудовна место. Ну, гьединаб результаталги, гьединаб хӀасилал гьеб кинабго сунда бараб букӀуна, гьеб бищун бараб букӀуна тӀад вугев хӀакимасда, директорасда. Ну, директорас рекъон гьес учительзабазе общий языкги батун, кинабго гьабизе кколщина гьабун, гьезие къварагӀараб кумек кинабго цӀеха-рехун, гьеб бакӀалда гьеб учительзабазеги исанаги нижер ОГЭялъеги, ЕГЭялъеги цониги отрицательный къимат ккечӀо. Дие бокьилаан гьеб коллективалъул рахъалъанги гьесие баркалаги кьезе, кьеги гьесие халатал саназул гӀумруги, жакъа хъизан-лъималаса вохун таги, жакъа гьадиналан кидаго нижеда нахъа гьеб хӀалтӀуда вукӀине гьесие сахлъи гьаризе. Школалда гьабун буго ремонт, жидерго къуваталдалъун росун руго хӀажатаб аппаратура, берзулал алатал, районалъул лъай-кьеялъул управлениялдасан щолеб буго хӀажатаб къайи-цӀа, лъималазе лъай-щвеялъе хӀажатаб материал, тӀахьал. Дир пикру цӀалараб гӀадин, ГӀалихановас абуна, школалъе цӀияб мина бани бокьилаанилан. Кочегаркалда аскӀоб бугеб гьитӀинабго минаялда ругел байбихьул классалъул цӀалдохъаби гьеб бани гӀатӀидал классазде рахъинарун квегӀинлъи букӀинаанилан. Амма сундухъниги балагьичӀого, жидецаго хӀаракат бахъулилан бицана гьес, цебе лъураб масъала гӀун бачӀунеб гӀелалъе тарбия-лъай-кьеялъул хӀалтӀи ракӀбацӀцӀадго тӀубазабизе, цӀалдохъабазул цӀалудехун гъира бижизабизе. Пикруялда рекъон, МухӀаммад, кинав вукӀин кколев унго-унгояв учительлъун? Унго-унго учитель тӀоцебесеб лъималаца рокьи вукӀин ккола бищун цебе. Гьеб рокьи гьечӀунани гьев чи учитель кколаро. Лъимал рокьи вукӀин ккола тӀоцебесеб иргалда, гьал лъимал жиндирго лъимал гӀадин рокьизе ккола, цинги гьедин гьечӀунани гьев чи учитель унаро гьев. Гьеб буго дир бищун цебе дица требовать кколи, учителясдаги требовать кколи, дозги гьавули, цинги гьеб жо буго гьай. Кинаб бакӀ кколеб дур гӀумруялда жаниб диналъ? Валлагь, дун гьаб советский период букӀа, цинги гьеб диналъул рахъ дица киданиги рехун течӀо, гьаб сагӀатги рехун толаро, цинги гьеб школалдаги, лъималаздаги, цинги религиозный праздникал руги мехги, цинги кидавго гьезие беседа гьавулеб нижер школалда вугев махщел бугев, цинги гьев учитель вуго, гьелъул цинги религиялъул дарсал кьоли, киналго праздникал гьавула, яни религиозный, цинги гьел лъималаздеги, цинги кинаб бугони дун гъоб советский заман дица квекӀен гьечӀо, кинаб бугони гьеб диналъе лъималазе, цинги гьабсагӀатги цинги гьезие квербакъани гурунани дица диналъул рахъ кутакалда. Гьадина буго дица гӀемерал аязеги ола, дида Казбекалъул районалъул школалги данде гьав МагьдихӀажиилан визан цинги цӀар арав, цинги гӀалимчи вугьан, нилъеда киназда лъалаго, гьагъас ал дида рагӀана диналан, дица гӀемер такрарги гьавула лъималазе. Гъоб диналъе, къуваталъе, гъоб дин лъазаязелъулан гьаб гӀелму дица цӀалулев вугилан авани, гьагъаб гӀелму цӀаларан кири вукӀине вугилан гьав чиясейилан авна гьав чияс. Гьелеб мисал бачун дица, гьаб светский цӀалиялъги, гъобги цунцазе кинавин квалквал гьавуларо. Гьал взаимно цинги дополнять гьавула гьаб кӀиябго цӀали цунцаца, цинги гьединлъидал, цинги гьелъул квербакъаниван дица гьеб диналъул рахъалъ дица цинги гъоб жо гьечӀо. Ну, тӀубан цинги школа светский бугелъул, цинги дова малъули, цинги мадрасада малъули, цинги батӀи-батӀи къайда рукӀинарищха, ну, светский букӀинги кӀочон толаро, цинги динги аса цинги гъоб жо гьезие биччаларо, цинги. В рамках дозволенного цинги гьеб жо гьавула. МухӀаммад, мун духъ гӀенеккараб мехалъ вуго цӀакъ талихӀав чи. Дуцаго гьелъул рахъалъа щиб абилеб? ТалихӀав, гьалеха гьанже талихӀав инарис гьале 44 соналъ хӀалтӀулев вуцинги, жегиги лъилгуни я учителасул, я росулъ чи вукӀа, я лъимералъун вукӀа, жегиги я дандеккун, ракӀ гьедин жо дир гӀумруялъ жаниб ккечӀо жеги. Цин коллективги, школалъул коллективги, зан лъикӀаб коллектив, дицаги уважать гьали, дунги уважать гьали коллектив, нижер кутакалда сплочённый. Гьале гьаб гунеб санаца 18 сон завучлъун хӀалтӀан дун, 14 сон директорлъун вуго, лъабго соналъ организаторлъун гьеб гунеб занал жани, жегиги гьале дидасан я гӀарзалъ, я жугьалъ, я районде цониги алда, я лъун район сани школде рачӀун, щини разбирать гьавураб случай щини ккечӀо гьеб гунеб 44 сонал жани, цингиги гьедин дицаги уважать гьавулеб коллектив, гьезги дун кутакалда уважать гьавула. ЦӀалдохъал коллектив уважать гьавула дица, гьез дунги уважать гьавула. Дуе жакъа гьадинаб рес щун бугелъидал, цадахъ хӀалтӀарездехун, росуцояздехун щиб гьаризе бокьилеб, цӀалул сон байбихьунгилъа цӀалдохъабазде? Да, тӀоцебесеб иргаялда дие кинал цӀалдохъабазеги, кинал районалъул цӀалдохъабазе бокьун дида, дие гьаризе тӀоцебесеб иргаялда, гьале гьаб ахирал лъабал соналъ нилъерани ЕГЭ кьолеб ккоцинги, зан строгий къайдалъ цинги букӀун, нормальный къайдалъ кьолеб буго цинги ЕГЭ, цинги гьари буго цинги киналго районлъул цӀалдохъабазего цинги заманал тӀаде босун ЕГЭ-ялде хӀадурлъи гьайзе. Цинги ЕГЭ кьезе кӀолареб жо гуро, гьеб сверхъестественный жо щиниги гьечӀо гьениб. Гьениб цинги учителас малъа тӀахъин, учителас гьавулел консультациязеги гӀенеккун, цинги учителас гьавулел щиниги жоялъухъ, цинги гӀадахъги босун гьавулегун ЕГЭ кьезе щиниги захӀмат жо гьечӀо. Гьале исана нижер школалдаги цинги цониги кьезе кӀвечӀо чи хутӀичӀо, 10 выпускников 10-асе аттестатги щвана, цинги кьураб экзамен батӀал квеш кьечӀо, цинги гьединаб къайдалъ вугоха. Гьеб ЕГЭ-ялда хӀадурлъи вуго основной, цинги нилъее къваригӀараб жо, цинги берцин, цинги лъикӀаб ЕГЭ-ги кьун гьавунани, бокьараб цӀализе ворчӀулев, бищун лъикӀав щивги, рокъов гӀодоги вукӀун, цинги росун, цинги документал, цинги копиялги дуе гьениб гьанритӀун кьола, цинги вала мун студент вуго, институталъулин вачӀуна, цинги рокъов гӀодоги вукӀун. Цинги ункъо-щуго али рочӀарал лъугьуна, цинги гьале гьадин жо ЕГЭ батӀул цо рахъалъан кутакалда лъикӀаб жо ЕГЭ, цӀалулел лъималаз лъикӀаб жо ЕГЭ. Баккун букӀаго дие абизе бокьун буго, нижер росдай, нижер школалъе гьабураб кумек, зал гьабизе, тӀатӀала ккун букӀараб зал гьабизе гьелъие кӀудияб хӀаракат бахъана районалъул глава администрации СагӀид Камиловичасе. Гьесие бокьун буго дие кӀудияб баркала кьезе дирго рахъалдасан, учительзабазул коллективалъул рахъалдасан, росдал жамагӀаталъул рахъалдасан гьесие кӀудияб баркала кьезе бокьун буго. Гьединго школалъул котельная къачӀазе, ремонт гьайзе кумек гьабуна. Гьединго росдал жамагӀаталъ бана, ФАП бана, гьабсагӀат балеб буго, футбольная площадка балев, гьеб баалдаги гьеб СагӀид Камиловичасул хӀалтӀ буго. Гьединлъидал дие бокьун буго гьесие гьаризе кӀудияб сахлъи, халатаб гӀумру, биччанте гьадинаб гӀадамаз нахъа чӀезе, гӀадамазул рукӀа-рахъин лъикӀлъизабизе сахлъи, рохелгун гьев хутӀизе. КӀиабилеб иргаялда дие бокьун буго киналго, цинги Ануалъул хӀалтӀухъай, цеве вукӀарав завгӀуно ГӀаду Абакарович, хадув Залумхан Гасанович, Махмудов МухӀаммад, Раисат Амаровна, СалихӀат Магомедовна, кинабниги методист центр Ануалъул хӀалтӀухъазе киназего баркала кьезе, кида тӀаде щваниги, щиб суал кьунаниги гьез дие кумек гьабуна, гьезул кумек букӀинчӀани дир гьаб хӀалтӀи гьадин лъугьине лъугьунарун. Гьезие киназего баркала, гьездасаги Аллагь разилъаги, гьезги сахлъиял таги. Дуе жакъа баркала, ниж забанги батун къабул гьабуралъухъ. Бокьилаан дуе гьаризе гьадин бачине школаги, цӀалдохъабиги, дуе тавфикъ кьеги гьабулеб гьадусе хӀалтӀуеги. Нужееги баркала, нужецаги Аллагь разилъаги, нужер гьабулеб хӀалтӀиги кинабго Аллагьас цинги цӀетӀезеги, цинги гьабулеб данделъинаги нужерги кинабго. Цинги изан лъикӀа ужора хӀалтӀи буго, цинги изан пропаганда буго, цинги гьабулеб, цинги районалдаго, цинги кинаб рахъ бихьулев, квешаги лъикӀа рахъ бихьулев буго, цинги нужерги цинги изан лъикӀа хӀалтӀи буго районалда гьабулеб, нужееги баркала, нужецаги Аллагь разилъаги. Аллагьас ригьнал талихӀалдасаги къезавичӀо МухӀаммад, ячана лъадилъун Загьрат, гьейги ккола гьебго школалъул мугӀалим. Гьей хӀалтӀиле цадахъ йикӀиналъги, гӀемерго бигьаяб букӀунилан бицана МухӀаммадица нижеда. Гьей кколила жиндир критикги, кумекчӀужугийилан. Гьез тарбия-лъай кьун гӀезаруна кӀиго васги цо ясги. Гьелги руго пачалихъалъул батӀи-батӀиял ишазда ва хъулухъазда. Загьра, мунги ккола учитель, дуе захӀмат гьечӀищ росда цадахъ гьесул нухмалъиялда гъоркь хӀалтӀизе? Дие цо рахъалъан захӀмалъи букӀуна, цо рахъалъан бигьалъиги букӀуна. ЗахӀмалъи кинаб рахъалъан букӀунилан абунани, дие захӀмалъи букӀуна, кинаб положениялъ дун йигониги, дир бетӀергьанчияс хӀалтӀухъасе требовать гьабураб жо бищун цебе дица гьабизе ккеялдасан. Цо кӀолеб букӀа, кӀолареб букӀа, требованиял бищун цебе дидаса, мисал, цогияца босизе букӀине, дица тӀвазеял. ЗахӀмалъи кинаха букӀине? ЗахӀмалъи учителясул хӀалтӀулъ кколаро, лъиял ричӀчӀизе ккола, лъиял ричӀчӀулел ругони, дица хӀалтӀиги рикӀкӀуна бигьиялъун. Байбихьуда школалда хӀалтӀизе лъугьаралдаса нахъе дица айзе бегьула, учителясул хӀалтӀи дие бокьана. Лъиялги рокьана, дие хӀалтӀиги бокьана. Дун учительлъун хӀалтӀулей йиго 27 сон буго дир стаж. Начальный классалда хӀалтӀилаха. Гьанже гьелде щвезегӀанги хӀалтӀана дун, 10 соналъ дун советалда хӀалтӀана, гьениб букӀана советалда рагьараб начальник военного учётного стола олеб цо штат, гьеб бакӀалда хӀалтӀана. Гьеб хӀалтӀи дие бокьуларо букӀунароан. Гьелда хадуб штат къокъана, военнослужащиял гӀолеб гьечӀилиги абун, гьениб штатги къокъун, дун хӀалтӀизе лъугьана садикалде. Садикалда воспитатель хӀалтӀарал лъагӀелги бащадиги алда дида ракӀалда кколаан, школалда лъималго бигьиял рукӀунин ратила садикалда асайилан. ХӀакъикъат кинаха вукӀин? ХӀакъикъаталда халореха, дие бигьалъи школалда батанаха. Дуца бицанаха школалда ругел захӀмалъалазул, а бигьа кин рахъалъуй дуе? Бигьалъи директорасда цадахъ хӀалтӀизе. Директорасда цадахъ хӀалтӀизе, щайгурелъул цо рахъалъан дир проблема буй жо данд базе бегьула. Цинги данд бан цадахъ рекъон гьайзе бегьула. Бигьалъи гьелдасан букӀунха. ХутӀара нилъго нилъедаго хӀалтӀулел ругони, цингиги батӀаго МахӀамадил кумек, щайха къваригӀине, лъикӀа хӀал нилъерго хӀалтӀи лъалев вугони. Дур пикруялда кинав чи учитель хӀисабалдаги, гӀадан хӀисабалдаги МухӀаммад кколев? Учитель хӀисабалда дица къимат кьелалде дун гӀенеккула цоги сверухъ ругезухъ. Щайгурелъул гъоз, авларищ, нилъеца аса къватӀигӀан ругел чагӀаца къимат лъикӀ кьолел нилъеца гьабураб хӀалтӀиялъейилан. ГӀадамазул халореха ракӀ унтун гьанже бахъараб гьей ЕГЭ рокъой рачунги гьелгун заниматься гьавул гьев тӀоцебесеб иргалда. Гьеб рахъги цингиги батӀаго босун мухьго, цингиги жиндиего бокьараб гъоб жолар, гьединан лъиялзул ракӀ унтун, лъиялза жо лъазелъун хӀалтӀул цо рахъалъан. КӀиял рахъалъан бигьалъи щибха букӀине, бигьалъи дун нижер лъималазе авла, жалдилаха дарсида гӀадин рокъоги рукӀин кколила, умумул учительзаялъул руги гьахалайло. Кверги лъунищ? О, лъималазги абула, цо-цо гьединан захӀмалъай рукӀунел жоде, нуж учительзай рукӀиналъунило. Жуго учитель хӀисабалдаги, гӀадан хӀисабалдаги кинав чи вуго МухӀаммад? ГӀадан хӀисабалда дица айла батӀаго МухӀаммад квеша чи гьечӀо рукъалъи, цингиги дир къварагӀаралъи кумекги гьолев вугун, цингиги дир къварилъайги ращад гьолел руго, школдаги кинабго рахъалъ босани, дун къварида гьолев чи гьечӀоха. Щай дуца учительлъиялъул махщел тӀаса бищараб? Дида щиб бецин бихьун? Школда цӀалулеха ракӀалде кколан, тӀоцебе английский мацӀ бачӀараб мехалъ, гьеб мацӀ дида цӀакъ берцин бихьана. Гьеб дица лъазеги гьалил, дун гьаб мацӀалъул учительницалъунги яхъинилан. Гьев тӀоце, гьев учителас гьеб дарс кьолеха, гьеб берцин бихьана дица. Дида рокъой кьурабщин жоги лъазавулан, дун английский языкалъе лъикӀа хӀал хӀадурун йикӀана, поступать гьун дун иностранниялде. Гъоба цингиги лъабго сон цӀалулеб барайхала, академический босана дица, кӀиялго лъиял гӀисина рукӀун, цадахъго гьолеб минаги букӀун. Гьелъ цинги дун советалда хӀалтӀилей йикӀана гъояхала. Пикру ккана, дие гьаниб сессияде хьвадизеги щолечӀо, цингиги гьал лъималги гӀисина руго, балеб минаги буго, Дун заочно гьаб рехун тана дица, гъоб кӀиго-лъабго соналъ инчӀо, хадув гьагъадин заочно рехун тана. Хадуги ккана дун цӀаличӀого тӀвалар, цӀализеги гьазе кколилан. Дун цингиги, газеталда бачӀана объявление, Буйнакскиялда бугила Хасавюртовский педколледж, заочниказулилан. Эх, гъой поступать гьавунаха, ясалъе лъабго сон мизанал жани дун цӀалуй яхъанаха ва гьехалдаса нахъе гьанже лъагӀан хӀалтӀулевха. Чан лъимадуй дуца ва МухӀаммадица тарбия лъай кьура? Лъабго, цо ясги йиго нижер, кӀиго васги вуго. Гьелги нижер школада цо цӀалдохъан кигӀанлъи цӀализе нижее бокьулеб батани, гьедин цӀализе бокьулаан нижее гьал лъиялги. Нижго школада рукӀиналъ нижеда цӀалул къиматги лъалан, цӀаличӀони хадусе гьезул гӀумруги лъикӀ букӀинарилин ракӀалдеги ккун, нижеца лъиялдасаги цӀали требовать гьавуланха. Кин машалил гьел рахъарал? Лъабацаго медалада школаги лъугӀизабуна, тӀоцебесеб кӀиявго вас лъугьана милицейский школалде, Ленинкенталда. КӀиго соналъ гъваги цӀалун, хадуб кӀудияв вас поступить гьавуна Нальчикалде высший милицейский академиялде. Дова добги лъугӀизавуна, хадусесги гьеб правовой лъугӀизавунаха кӀиял васасги. Высшее образование. Ясги, ясалъе гьитӀинго бокьулаан гьеб медициналъул хӀалтӀи, элъги тӀаса бищанаха жиндиего бокьараб нух, медициналда цӀалуй яхъана, цадахъго лъабго лъималги гӀезавуна, гьанже лъагӀан Махачкалалда хӀалтӀулей йикӀана, гьанже росулъеги рахъун, терапевтлъун, участковый терапевтлъун хӀалтӀулей гьабсагӀатда больницалда. Заман тӀадбуссинабизе вукӀарани, дуца нахъеги тӀаса вищулев вукӀарайищ МухӀаммад ва гьединго учительлъиялъул махщелги? Валлагь, дида ккола ракӀалде нахъ буссинабун букӀарани, гьаб ругьуна хӀалтӀиги дица тӀокӀа теларил, цинги гьаб хӀалтӀиги бокьил дие, кигӀан чан къодир гӀумруялъул батаниги, дида кӀоли, дидасан лъималазе бачӀине бегьули гьунар-махщелги дица лъималазе кьелил, цинги МухӀаммадица цадахъги дир гӀумру квеш анил гӀелар, дица гьесда дир къварилъайги ричӀчӀана, дун йохарайха дир рохелги бичӀчӀана. Мун чӀухӀула, МухӀаммад, гӀадрус, дур гӀумруда жан данделъи цӀунищ? Оха. Цересел ва гьанжесел цӀалдохъаби дуда лъалелъулха, мун кӀиго гӀасруялда гӀезе гьула. 27 соналъ тарбия лъай кьолеб школа диелъул, цересел ва гьанжесел цӀалдохъабазул хӀисаб данде росанан. Кинал рукӀарал цересел цӀалдохъаби, кинал ругел жакъасел цӀалдохъаби? Цебесеб заманалда рукӀарал цӀалдохъаби росани, махсаруги гьабизе лъали, релъизеги лъали, жодорго махщалде рекъон цӀализеги лъали рукӀана. Гьелдаго гьоркьоб гӀадамасул адабги цӀикӀкӀаралъун дица данде ккураб мехалъ, гъоб заманалъул лъимал адаб цӀикӀкӀар рукӀанилан тола дица. Гьанжеги батӀаго адаб гьечӀи-гьечӀилан гӀеларо, гъолъулъе бахуни адаб лъималазул гьечӀоха. ЦӀалдезе бокьарав чиясеги щибха камун бугеб, щибго буго цӀалдезе гъвеха, рукӀинчӀей ратани условиял гъвеха, гьанже дагьаги лъикӀ ругоха, условиялги камураб жоги гьечӀо. Дида лъаларо, гъоб заманалъ цӀакъ адаб релъизеги лъали, расандизеги лъали рукӀан цӀикӀкӀун. Адабги бугел. ЦӀалдезеги цеетӀур рукӀунатилищ? ЦӀалдезеги цеетӀур рукӀана. Гъвеха букӀараб ратани лъаяла къимат гьеб бащалъулан гьанжеси щуйлалда. Щайдай гъоб цебе доб чӀун хутӀараб заманил гӀоли заманалъ лъимал цӀалулев ара, жакъа киналниги шартӀазлъун хьизабун бугеб, щайдай цӀалула дур щиб кколеб? Щибго къварагӀаращинаги йиго лъималазеха. Мисалалъе дунго йосани, дида кӀолароан жакъа учителасда це, жакъа дида дарс лъаларилги ун яхун чӀезе. БукӀараб ратани гъоб заманалда гӀемераб умумузул рокъоб хӀалтӀиги, гьагъаб хӀалтӀиги гьолан, хотя бы радал хехго тӀаде рахъун, щуйлалда кӀвечӀониги дарс цӀаличӀого школалде унароан гъвехала. Гьанже гьединан настырность гьечӀоха лъималазул. Дида лъаларо сверун компьютералде руссуйно цӀикӀкӀун, цингиги отвлекать гьолел руго, цоги полезный гури, жодоего полезный гьечӀеб жоялдехунищ цӀикӀкӀун руссуйн ругеали дида лъалароха. Цо дагьа цӀалудехун букӀине кӀвар кьолеб гьечӀо лъиялазе. Руго жодое цӀалуй бищун цебе месталда цӀалиги лъура, изагӀан лъикӀа цӀализеги махщел ругел лъиялги руго. Киналго ругел гӀеларо эдин. Жакъа дуе рес щун буго, мунго гӀадина, районалда ругел учительзабаздехун юссун, дурго гьаризе, абизе йокьараб жо гӀезе. Щиб гьезда абизе бокьилеб ар дуе, щиб гьезие гьаризе йокьилеб ар? Щиб хъалили, дунго гӀада учительзада щиниги кӀвахӀаллъ вугелъиялда лъикӀа жо малъизе. Гьез нилъее жакъа кьечӀони, цо кидани бугони, кидани хадуниги, цо заманаласан жодорго дагьаниги гӀакълу щварахъал нилъее баркала кьечӀого толаро. Цинги нилъер къуваталда бугин, нилъедасан бачӀараб лъикӀлъи лъиялзе кьейил гьарулаха дица киназего, гьеб кьезе тавпикъги кьегийилан. ГӀурусазул гӀалимчи Рождественскияс абуна, кидаго гӀадин жив божулила ва жиндир ракӀ чӀолила, гьаб ракьалда гӀумру бугегӀан мехалъ, гӀаламалъул бищун тӀадегӀаналъун кида къадги мугӀалим вахъине вукӀиналдаян. Жакъа МухӀаммад гьесда релълъарал цогидалги учительзабиги ругегӀан заманалъ, нилъецаги божилъи гьабизинха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, нилъер гӀолеб гӀел, мекъаб нухалъ инчӀого, тарбия-лъай бугел, адаб-хъатир щварал, яхӀ-намус бугел гӀолилал гӀун рачӀине рукӀиналда. Гьалдалъун, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Хал гьабуралъухъ нужее баркала, сордо-къо лъикӀ, сагӀат лъикӀаб батаги.